Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní nø Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun ráì we vshø̀m lvbán wa taq nøngmaq tuq ráshàì we íe. Angmaq dvhø̀ taq Yesu zvng rip ráì nø angmaq svng mungzø̀l lòng leq lúnøng v̄lvtnà. Iwe angmaqí nø vshìí vlv́n nò nø shé vkaq svre lúngì. Wekvt Yesuí angmaq svng namaq pàwálv́m nøt nàjángshìnøng èma? Pàwálv́m namaq nàtiqnøng èma? Ngà wūl nvng ngà hí svng èyv̀ngshale. Ngà ǿngàe, ngà svng èshøpshà. Kadø íe wani ngà nø shøng nvng sharø vl we svng èyv̀ngshà. Vshì nø wedø màvl a lòe. Yalòng nø Yesu zuná mì we ang shvkse svng shv́l zv́l mì we íe. Dèní rø vdu we Gvray mungkà Dvzv́r 3 tut 13 ciq kèní 15 ciq, 17 kèní 19 ciq hø. 2 tut, 1 Yohan 2 tut 1 kèní 5. Luka dvbùshà mungkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq hø tashvlv́m wàí. Mungzø̀l lòng leq lúnnøng wa nø Yesuí nv̀mlat angmaq svng kà shø̀n we íe. Angmaq nø svre nø vl ke. Yesu nø angmaq svng dvsházā weí angmaq mvdv̀m taq zvng lip ráì we svng shá lúnshìe. Kàngpè Yesu Kristuí zí mvyǿ we, shá dvzv́r mvyǿ we angò gø̀mpaq nø angò shvwi taqkèní nøngmaq mvrà svng tvlē bǿà wa lòng svng shá dvzv́r we íe. Nøngmaq nø mvrà vdòng taq vl ke dvshaqí vnøt díng shvlv́m vchvk we svng shá dvzv́r we íe. Kàngpè Yesu Kristu svng shvtlv́m angmaqí Pilat dupè svng tvlē bǿà ke ang tvlē nø vsvng shvt we vsvng mvgv́m svng le shvlv̀nglv́m røtnòe. Wedø ínìgø lv̀ngdø̀m orgáng taq Yesu vchung nø shø̀n we kà taq Vpèá angmaq mvrà èchutnāò, angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka 23 tut 34 ciq taq yv́ng lúnshìe. Gvray nø angcǿ angcèrì svng jø̀ngjǿng shòng we í rvt nøngmaq mvrà svng chutnāe. Wedø í rvt shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaqe. Nøngmaq gø Gvray kaq sháì we shòngì we í nìnø Gvray kaq shúngshì ràe. Inìgø nøngmaq nø mvrà vl we vsvng í rvt Gvray mv́rdv̀ng taqe nøngmaq mvrà roqshì ràe. Nøngmaq mvrà roqshì we yalòng nø Kàngpè Yesu Kristuí pè Gvray kaq svng vjúrøt dvbvng we rvt íe. Ang nø dvciq lvpat cúnshì pè í rvt nø angmaq dvpvt Gvray mv́rdv̀ng ø røt nǿmaò nø Yesu taqkèní Gvray yv́ng níshì rarì svng angí chv́ng lúnòe wa lòng svng Heberu 7 tut 25 ciq yv́ng yv́ng lúnshìe. Wervtnø nøngmaq rvtǿ vrv̀m Gvray kaq shúngshì we taqkèní mvrà roqshì nø Gvrayò shóngnøt svng lúnì we gø̀mpaq svng oqà wa nøt ní angò dvkv́mkàrì svng cv̄n ràe. Nøngmaq nø Gvray kaq sháìe, Gvray kaq kv́mìe, Gvray kaq noqshìe wa nìgø dòngnøt mvcø̀n vjvng laq yà rì taqkèní mvrà wàì we íe. Wedø nø í vdùì ma, màdù ma nøngmaq dvdvmlv́m wàì. Wedø í rvt Yohaní nøngmaq svng shø̀n we nø Gvray kaq nøngmaqí sháì lòng nø ang dang svng cv̀n we svng nøngmaqí jø̀ngjǿng dòngnøt mvcø̀n taqkèní vtoe nø cv̄n ràe wae. Yohaní shø̀n we taq ngà cèrìe, ngàí yadv́ng pv̀n vrūaì lòng nø namaqí mvrà mvwàlv́m rvt íe. Wedø ínìgø vsvng tiq gǿgǿí mvrà lawà bǿà nìnø Vpè yv́ng ø nøngmaq dvpvt shǿnashú døngman pè Yesu Kristu tiq pè v̄laìe. Nøngmaq mvrà dvpvt shvmaa we nóngpa nø angni wáshì bǿì. Vrá nøngmaq dvpvt wam taq móng dingtáng mvràrì shvngbe dvpvt gø íe wae. Wedø rvt shóngshø̀ng we Vpè mè vnvm chvngmaqe. Ang dvkv́mkàrì cv̄n dvngì kvtkèní nø ang svng sháì we shvkse nø yalòng taqkèní íe. Ngàí nø ang svng shá bǿngà wáwa nø ang dvkv́mkàrì mvcv̀nò gǿ ang nø dìnglòng gø ang vdòng taq màvl wae. Wedø í rvt ang kà cv̄n døng we wegǿ vdòng taq nø Gvray shóngnøt té tǿngá mì we dang svng yv́ng lúnshìe. Yadang taqkèní ang vdòng taq nøngmaq vlì we svng sháshìe. Wedø íni wa ngà nø vkàngpè vdòng taq v́l dønge wa gǿ nø vkàngpè wáshì yv̀ngì dø tiqdvchá ang gø wáshì ràe wa nø kàdvtut shúrìí shø̀n we dang svng kàngpè Yesuí dvgøm bǿà we íe. Nøngmaq gǿrvm gø rvtø̄ vrv̀m taq shvla we ang shvkserì wáshì lúnlv́m dèni kàngpè Yesuí ang dvzv́rrì mvdv̀m taq dvtan bǿà we mòngzø̀l lòng nø dèni mòngkà ètāshìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀m taqe laq tuq daq wvng nø èdv́ngte taq na lòe. Mòngkà ètánøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.